ASDC atum le kesang, kachesong jalin le pulote akaprek badu aphan ta kachiki pen itum akhei kejok vanji aphan, itum akhei ansose kapangtangji aphan keklem abang avelo pu asonsi itum matha thik si itum ke pini pen laso abang ke itum chesong pangtang pon nangpo. Lasi neli isi official ajahak adata alam asap sap ningjepo, ahok kalang ma kalima itum la chinine pulote itum a-leader atum labangso aputhak rat along kosonlo keponpo, rat atum kosonlo chesong thekpo. Lasi 1951 aningkan Meghalaya along ta Jaintia Hills District pen ajahak kethan pen itum anang kepi lason district kimu dun la official notification neli along do, mo nangtum longpo, neli dak pachinine. 1951 aningkan nangpidet pen aphi ningkan kethom phli angbong ke alam alun thangta ave. Ningkan phli pho aphi aphan nangsi Jaintia Hills District pen ako la Karbi Anglong aphan kipi ala, kaparlo pon longle anke Jaintia Hills District along ako nangchevoi thu nangji pu alam ke tongpadu. Lake sar sar atum chinipo ba kachini tha, chini atum ta kachini nangpo alam lo. 1957 aningkan lahelo official both a-district, Jaintia Hills District lapen Mikir Hills District Karbi Anglong kachingvai cheng Jaintia Hills District DC office asai hem alongsi, DC ke CS Booth pu. Hadak a-Jaintia Hills a-CM ta dolo, Karbi Anglong ke district dolo gopo IAS officer lapen secretary ke chetongdun surani. Council pu ejang chetongdun. 1957 aningkan 26 April. Nangtum kadokave chini tame lo, kachingvai chenglo, la boundary la ka-dispute pu alam lo, laso retransfer of Block 2 at Block 1 pu alam lo. Halaso ahut ke interstate boundary kalilang. Halaso ahut ke inter district boundary pu alam lo. Atheke Meghalaya aphan state pipelang ke. Laso apotsi Assam under pinaklang laso ahut ke, anke district hini a